Sob manu ke moi la channel tu welcome kuri ase. Aji laga topic tu profile has some issue. Etu Facebook tu ama khan ke etu ahe na, etu la opor khota koina jawole ase. Apni khan etu profile te etu problem na ahi kena thaka khan para bi ekdam bhal para sabi. Kile mane etu problem ahi kena thakishe koile tu etu banawole bishi tan ase, bishi dikdar ase. Etu para apni khan bi na ahi na thaka khan para bi ekdam bhal para skip nukuri na sabi. Apni khan problem face nukuribole nimite. To aji moi apni khan ke dikhai dibo. Etu problem aha tu kina banai dibo, etu bi dikhai dibo. Aro etu banabo paro na nai, etu bi koi dibo. Aro etu nokoa age ke moi apni khan ke koi dibo, etu tu ki karne ahe. Aro etu ahishe koile tu ama khan laga Facebook account ke tu ki effect hoi, etu khan koi dibo moi apni khan ke. Etu para etu video tu skip nukuri na sai dibi. Sabi, ketia profile has some issue ahibo, etu kila ahe koile tu, ketia ba apni khan para manu khan la content misha mishu uthai kena thali dishe koile tu, manu khan para apni laga post, apni laga video khan ke strike marishe koile bi etu ahe. Aro etu ekla nohoi kena apni Facebook laga rules and regulation follow kura nai na, Facebook la guideline tu apni follow kura nai. Nohole ba apni para manu khan ke biya para comment kuri kena ase. Etu Facebook side para accept kuri na para laga. Etu para bi Facebook side para kuri dia laga bi hoi etu tu. Etu duita la problem hoi. Aro etu aha tu moi khan laga account te ki effect hobo koile tu, apni laga views etu kom hoi jabo. Apni video upload kurile bi, ki post kurile bi, Facebook team para tu non followers khan ke ketia bi nadikhabo. That means apni la follower khan para sabo aro manu bishi manu para sabo naparibo. Aro ketia ba tu apni khan la content monetization pai kena ase koile tu takhan para etu bi hatai di. Alop din karne, alop hapta karne, ketia ba tu ek mohina karne. Etu nishina moi khan la account te effect hoi. To apni khan etu kena hatabo lage koile tu tinta tarika ase. Ekta tu etu apni laga video nohole apni la post kun para strike marishe, takhan ke request kuribi hatai dibi koina, takhan para hatai dishe koile tu bhal hoi jabo. Aro ena nohoishe koile tu apni khan Facebook team khan ke report kuribi. Ketia ba tu takhan by mistake para bi apni khan laga account ke strike mari di. To apni para takhan ke report kurishe koile aro eku problem pa nai apni la account ke, apni la video te, apni la khan la post te koile tu takhan para video bi wapas di dibo aro post hoile bi wapas dibo, etu piche te apni la profile bi bhal hoi jabo. Aro apni para etu report kura piche te bi takhan para refuse kuri dishe, deny kuri dishe, apni galti kuri na thaka karne koishe koile tu apni ek saal pura rukhibo lagibo. Takhan para ek saal piche te etu tu takhan remove kuri dibola ase. Etu para apni khan la profile te etu khan ahi na thakishe koile bi apni khan alop careful thakibi. Aro aji moi apni khan ke dikhai dibo. Etu tu kina report kuribo moi aji apni khan ke dikhai dibo. Moi la Facebook profile ke tu eku profile has some issue etu khan eku ahi kena nai de. Etu karne apni khan ke by chance ahi kena thakishe koile kina apni khan report kuribo moi apni khan ke etu dikhai dibo. To apni khan kina report kuribo koile tu again etu Facebook te jabo lagibo. Etu Facebook te jabi. Facebook ja piche te apni khan etu profile dikhi ase na? Apni khan la main profile te jabi. Etu ke tapai dibi. Ena tapa piche te etu ase na apni la profile dikhi ase na? Etu bi ekta screenshot lobi. Ena loi kena etu corner ka apni khan three dot dikhi ase na? Etu corner ka three dot thaka etu tapai dibi. Ena tapai kena apni khan upor te dikhi ase na etu profile status, etu ke tapabi. Etu ke tapa time te ena ekta ahibo. Moi ke toh eku problem ahi kena nai. Etia tak etu para etu te eku problem nai. Hoile bi apni khan laga profile te profile has some issue ase koile toh takhan para etu te dikhai dibola ase. Aro etu toh apni khan ke green tick nathakibo. To apni khan ki kuribo lage koile toh etu profile has some issue kuri kena etu ola laga toh apni khan screenshot kuri lobi. Screenshot kuribi, kura piche te piche jabi. Piche jai kena apni khan ki kuribo lage koile etu three line te jabi. Etu ke tapabi. Ena tapa piche ke niche te ahibi, niche te ahi kena apni khan etu help and support dikhi ase na? Etu ke tapai dibi. Etu ke tapa piche te aro ki kuribo lage koile report a problem dikhi ase na? Apni khan etu ke tapai dibi. Etu ke tapa piche te apni khan etu niche ke dikhi ase na? Check phone to report a problem. Etu toh on kurina thakishe koile off kuri dibi. Moi toh already off kuri kena ase. Etu off kura piche te apni khan kot te jabo lage koile toh etu report problem etu dabai dibi. Etu dabai piche te olop time lagibo. Ena ekta ahibo. To apni khan etu kot te daba koile include, etu niche ke dikhi ase na, etu include ke dabai dibi. Ena daba piche te option bishi ahibole ase. To etu toh apni khan ki laga report dibole ase, etu ke jabo lage. To ama khan toh etia profile la report dibole ase ro na. To ama khan profile bicharibo. Hoi, etia profile paise. Etu profile te daba lage. Etu ke dababi. Ena daba piche te apni khan etu niche te kiba ekta dikhi ase na, upload from phone. Etu ke dababi. Dabai kena eketa ama khan para profile had some problem thaka etu wala upload kuribi. Etu piche te aro bi jabi. Jai kena etia moi khan para aro bi duibar wala loa screenshot loa etu profile la toh etu bi thali dibi. Dikhi na, ena duita thala piche ke describe the issue ase. Etu ke jai kena apni khan laga problem ki ase, apni khan ki kobole mon ase Facebook team khan te, apni khan etu ke likhibo paribo. To moi toh apni khan ke dikhabole nimite already likhi na ase. Etu te paste kuri dibo. Aro apni khan etu likhibole napare, kunba problem ase koile toh moi la Facebook te text kuri dibi, moi apni khan ke di dibo etu toh. To etu likha piche te etu corner te ekta dikhi ase na apni khan, etu dikhi ase na, etu ke dababi, dabai kena report kuri dibi. Etia hoise. To ena report kura piche te apni la Facebook te eku problem pa nai. Takhan mistake pra kura laga ase, nohole ba chutu mutu ase koile toh takhan pra apni khan ke etu profile toh bonai dibo. Aro by chance apni galti kuri kena ase, takhan la guideline toh apni bishi bhag bhangai kena ase koile toh action piche te apni la profile toh bhal hobo. Ena nohoa tak kun pra bi apni ke etu bonai dibo naparibo. Facebook pra paribo.